Sak bedogei fainai joto adong rokni bagai bebagai kaibrei chisa sanmungo ha kotoni home minister Amit Shah bai malainani bagai kokre salo Delhi thangnai TUIRPC ni khorok tham adong cha salo rajokha oglini kunjabon quarter complex o kaisa koktum pandaringai o koktuma saklaikha TUIRPC ni Asukphang Daniel Deborma Bolongni kifilmani jarawar sak bedogei fainai lukurokno kok rejak tongmani haike kok narokliya haste tei ha kotor hafang Rojakliya borokni thangai tongnani bagai dalbidal manthai soktai rojakliya tongnani borokno tongkuchangni tongkhor aboni bagai kwbangma bisiromoi borokni dalbidal manthai soktai rokno tei laharo ongkhorjak sak bedogei fainai dalbidal mothani ojamaro abo haikeno sak bedogei fainai joto adong rokni bagai bebagai kaibrei chisa sanmungo ha kotoni home minister Amit Shah bai malainani bagai kokti salo Delhi thangnai TUIRPC ni khoroktham adong cha salo rajokha oglini kunjabon quarter complex o kaisa koktum pandaringai o koktuma saklaikha TUIRPC ni Asukphang Daniel Deborma koktum panda bini logyo tongkha TUIRPC ni adong Michael Jomatia Puilano hasteni chobani takubuko somad chibai hatai dokani bagai chobaklai phenai samtang phenai sini okrarok tei sungbo tangsurunai rok tangfruo chubanai kwbangma kamio kes klaijak kwbangma bodol haba lenglai phaipano borok khorchajak naijak tei manthai khasijak kasajak abono tino tini TUIRPC ni kaisa press meet khana sang Delhi o thangi tongo sini 41 demands aro sung tongo sini manthai jasing YY lama kasuka tei bui hanjaga sajaka tabo sini home minister bai sini tabo kok salainan bagai lamangjak salainai sini mani yafarnai tei sini hadoka thamsao sung tongo thamchani mario achubanan samungo sung thangai dong okay tini ang TUIRPC ni president dan lagi tongo sini member sini Michael Jomatia obono sini manthai bisingo sung saimono joto yaktise phanai bisingo TNB TTF NLT nini sengkrak abo kwbangma tongo mania manbaya khorsa khornike phainai no mania ko goro kasarile tongbagai sung tabu aro sini je demand kangma tongkhana salia sijak ebon abon tei salanya bagni sung thanglai tongo sung sini tangnai koksalani green signal sung mankha tei ar kok mani yaglobo ar sab tong sab khlai kau sinai sung tabo salia tangkai sini dopharong bagai je kasajak mana tongmani a bisingo tongo nini Roman script tei a bisingo tongo nini inline permit tei kwbangma sini sak thangai tang a bisingo tongo nini Roman script tei a bisingo tongo nini inline permit tei kwbangma sini sak thangai tangbo tongo dokhani bagai bo tongo tei khlaijaiga tongo ADTF ni agreement kwbangma TNB ni kwbangma a bisingo tangnai NLT monto kamini group ni NLT TNB ni tei abo sarabo thain sakla khorsa khornke phainai chubanai nei es kwbang ungjak gas ropai sudoi tongkhon tongko abo hai sudubo simya yaktise baibo baksano ayeng bai tongo hine ringkha mobile 6 km ko kepile yako abo hai kwbangma tongoi tongo ga saknangya miatren kasapuro khorsa wanjai malaimani Bangladesh ni chau bini kakasang usangka orang kapas lagi bo pakai pasinan chau ga
tang nomor hai ke guri tong man ko sang guri tong maya bon bagai sin coba to omo hai ngkon thaglak sang tabuk ayang salai nai ngyang ka to sang sin coba ka to sang khain thanai nuknai gai obono khana sang thangai tongo thangmani salai mo bozoro thamchani mariwa bo thamchani samongo bo nuknai hini ang saka aprono oxygen asul modin खरबुसो थानाय न Sengta hodara to khoroktam sini GS ang to deberma ang Daniel Borok sini Michael kaya arthang angka apro sasin tau salia जनो बाहेके मालाय माना बाहेके एपन माना खा seng saka bo अमित छाबे मालाय जन बाहेके to ma bising to masaka kuilangka ayang tamnai di masa chairman sini yak di sajak ayang di simana yang ti chamaya apona ayang di formality yang oleh pino sading game pino sengreka game bi chake sengaw Pia babu fru eba bos hal Mario ha ko toni Home Minister Amit Shah bai malai nani TUIRPC ni atong ro abono tei serai ke mungsa firo hungdolia TUIRPC ni asok phang Daniel Deborma Bureau Report chini khora